Kamu sudah dolim ya. Kamu sudah dolimi sebangsa manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya. Allah menciptakan awakmu jin, kalau aku manusia hanya ibadah. Ya. Kamu menyakiti sebangsaku. Kamu dolim mamu. Enggak mau dibentrok kata kamu. Enggak mau dibentrok kata kamu. Menyakiti, Panas tau kamu, panas tau. Gelem Islam enggak? Kamu gelem Islam. Ikatan muslim dari kono tak putus, ya. Islam ya? Islam ya? Ya? Islam ya? Islam? Belum Islam enggak? Seakan iki ya, mungkin orang ini. Ayo tak putus salimmu ya. Salimmu tak putus. Islam enggak? Islam ya? Ya? Nah, yang mana dah anak Islam? Lawan sentuh tak kamu ngangkut ya? Islam ya? Kau usah nyakitin gimana? Ya? Gak usah nyakitin gimana ya? Ya, yang tahu ya. Seakan ibu sehat ya. Kamu lagi berusaha mana ya? Ya? Belum sadar enggak? Sadar sih ya? Diulang sih. Bismillahirrahmanirrahim. Bis. Tapi tak kasih Bismillahirrahmanirrahim. Api gak lagi, Bu? Api gak lagi?
Islam ya. Islam ya, lagi wis api. Kamu tak jeneng belum enggak? Belum enggak? Ya. Kamu sok saya kan bisa kamu. Lagi jeneng sing api. Siti Humaira. Siti Humaira. Api enggak? Api ya. Siti Humaira. Awakmu tak deke di masjid apa pasukan Allah? Masjid. Masjid. Apa pasukan Allah? Masjid tak? Masjid. Pasukan Allah. Masjid ya? Masjid ya? Ya wes. Masjid. Kamu jangan nakal ya. Tak kamu tadi ke masjid, aku janji sih nang Allah. Ya. Janji sih ya. Ya Allah. Ya Allah. Hamba Siti Humaira jika menyakiti Titi sebangsa manusia hamba siap menerima teguran laknat darimu. Ya Allah, ya Allah. Bisa balik mana ya? Ya, habis Islam. Kamu balik mana? Pasukan Allah sudah langit ini, ngepung apa ini ya? Ya, tadi sing Islam sing api ya. Tobat nang Allah, ya. Tobat nang Allah. Besok ini bikin dungakno ya. Sinang wara udah sakit ini ya. Ya. Ya Allah gimana? Itu aku urusanmu ya. Pasukan Allah, bahkan Allah enggak lalu urusan Allah ya. Urusan Allah ya. Adanya masjid bisa om. Masjid NTB belum enggak? Islamic Center NTB belum enggak om? Katon lah. Katon. Oh ya isi. Masjid Agung Surabaya belum enggak? Belum enggak? Belum apa belum? Masjid Agung Darjo. Darjo belum? Istiqlal Jakarta, ya, api ya, ya, bisa, metu dewe pak tarik, itu dewe dah, tarik, itu dewe sih, nggak bisa dah. Islam ya. Siti Humaira Islam ya. Tobat nang Allah. Tobat sing temen. Ojo belum mana dikongkon menyakiti kayak gini ya. Biasanya ngomong awakmu ya. Ikatanmu tak putus ya. Apa mana nyakiti wis bangsa kemana? Janjimu disaksikan pasukan Allah yang langit ya. Bisa temen ya. Ya, tobat ya. Allah. Istighfar. Istighfar. Ini